1. Ravguangc zauzian gaymei pang khou ruina, meic bu tuang reymei Sunday kaganv gaymei, aniu meic guayna thanpui bam khou guang kaduai lana, Ravguangc tuang thanmei ringhmei lat hei, aniu tuang chakhwang swmei, pary ta sinna bammei pastor ruina ni asei hei akhang kaganv gaymei tiilouna, meic guayna dinduan cham khang kadaw chamei tiiloumei khang ta, neihla thungc kumei daw tuang the. Asei guang suina guanglouna bammei, zianmei guayna tini, kaluaina Khrista zanc khou thuanc riu e. Ravguangc ruina meic guayna khou suaihiam gayna tiiloumei sw kandiu tho twmei tuang lat bam salou ni tuang the. Asei chabuan guay ruina worship team hei lu hei zay chuina, zaylouna bammei guayna tini, neihlamei thuanc kumei daw e. Kumna, thanmei tuang Bible ta pa chuina paloumei, khatni kingloumei guayna ruc khou, Ravguangc rui suaihiam gayna tiiloumei sw diu tho twmei tuang lat bam salou ni tuang the. Guangnamei Sunday hei, kandih khou lungcna bammei, Ravguangc khou lwmloumei guay ruina, Mother's Day, meicpui, aniu zianmei aniu pui ta, chakhwang swloumei, thuanc kuloumei tuang tingmik swna, program hei, aniu pu guay ruina ni, guangnamei tuang Sunday khou program hei zay puni the. Kumna, mi tuang program khou ruina, aniu kaikhunc khou, kalummei ganv khou ni kumna kalumlou bam kho twmei tei salou ni tuang the. Aniu rui zianmei, aniu tuang pastor sei hei, guang e tw thu aniu mani atak tu hei kumna meic guayna laa cham ni tuang e. Kummei tiki kamei zingbangc tw ruina kakhang simei twna guang ngam mak khe. Kumna guang datmei tuang Mother's Day khou ni, kamei, aniu rui zianmei puimei tuang phuamling khou, Mother's Day nungc hei tatna, pary raclou khang request sw guang theilayna, guangmei tuang Sunday khou hei, puimei tuang church tang aniu tuang pastor hei tatna speaker sw tat puni e. Mei na ni, puimei tuang church tuang kage naimei khou tat lana, Ravguangc tuang suaihiam, Ravguangc tuang hym tidai patmei tuang changluan sw khang, aniu meic guayna Mother's Day tuang program khang khatni pastor ta nimei tuang duan guay khang, aniu kaikhunc thangc, kalummei ganv khou kalumlou bam kho twmei tei, azat ruina kamak luan salou tuang the. Asei meic guayna dinduan chamlou khang, chamdaloumei tuang pary tuang latdyn ruina, Why the zeal for the house of God consume Christ? Tabui zaeng rui Khrista rui ravkai ta lungsumei hei rui kapumc sw kabiuna bam tuang cho twmei tuang lam khou dinduan chamlou khang chamdaloupui tuang e. Katuang text rui thu, taw pa kei kamei, John chapter 2 verse 13 khou ruina 21 lungc khou naimei tuang lat bam tei dinduan cham khang the. Kumna asei guanglouna bammei guayna khou, lat bam khatna question khatna ai swlou ni e. Kadai swna, aniu phuamling khou bammei chabuan guay ruina Sunday pum hei, aniu office tuang kai lana Bible class, Bible study hei, takei suina kumna takeina bam e. Gospel John hei kaniw study luaina, sei hei, the book of Acts hei sw dat khang na ni kumna swna bam e. Kumna mi tuang study khou tei relate swmei tuang question akhatna thalou ni e sam thu, Poubauhmei Jisu Khrista ruina katuang ministry mi tuang mbaanv kandih khou tingkum kathumh kapak daw sw guangmei ganv khou, Jerusalem ravkai thangc tana rav kalum khang guangmei ganv khou sw thanmei tuang taanv ta kamei tei talou liang azuh kan tuang cho twmei tuang question hei thalou ni e. Nang sa rui samei thu, Poubauhmei Jisu ruina Jerusalem ravkai kalum khang guangmei ganv khou sw thanmei tuang taanv hei talou liang guatna de na kumna sana bammei ni nai. Kummei tiki Bible khou zauc pi ganv khou, Poubauhmei Jisu Khrista ruina katuang ministry ta ta bammei ganv khou, ravkai sw thanmei tuang taanv hei talou liang kanei kanei twmei aniu Bible khou zauc pi ganv the. Tau, John chapter 2 khou zauc pi ganv khou hylouna bammei hei, katuang ministry khou thaumei ganv khou, ravkai sw thanmei tuang taanv taloumei hei, reymei tuang swna talou pi tuang the twmei tei kum salou ni pi tuang e. Kumna, kamei ruina mi tuang mbaanv kandih khou ministry swna bammei ganv khou, katuang taanv dai miracles taloumei hei, kasing mpeyna kumna talou e, kasing tamru pangu pu kumna talou e, reyliangmei tuang katuang miracles aniu meic guayna thayna bammei tei the. Nahsuanmei tuang kana khou tana bammei kai khou, drakha dui hei makpui ganv khou, Poubauhmei Jisu ruina, dui khou ruina drakha dui tiguan bammei tuang katuang reyliangmei tuang miracles, mi tuang drakha dui tei, kalingmei tuang drakha dui khang thang, zanggay hian dena maansei guay ruina sana bammei tuang, mi tuang miracles reymei taluailoumei tang khou, kamei ruina Capernaum kaimei ganv khou, Jerusalem thangc tana rav kalum khang tammei ganv khou, taanv reyliangmei tuang, Jisu ruina ravkai sw thanmei tuang taanv tei, kumna taloumei tuang the twmei reymei tuang event tei salou ni pi tuang the. Kumna kaneimei khou, akumhmei ganv khou, Poubauhmei Jisu ruina Jerusalem ravkai hei sw than kan bo twmei ganv khou, aniu meic guayna thay samei thu, triumphal entry khou, Palm Sunday nung aniu meic guayna, sei kum ni, Poubauhmei Jisu rui na kaniam ruc khou dungcna Jerusalem ravkai huang twna kummei ganv khou, maansei guayna Ravguangc ta thuanc kuna, Hosanna, Hosanna, kauh liangmei khou Ravguangc hymdaih kandiuna, katuang ministry khamhmei tuang Passion Week, khamhmei tuang hapta khou Jerusalem thangc gutmei ganv khou, thuanc kuna gut kamei tuang tang tei, kamei rui na Jerusalem ravkai sw thanmei tuang taanv hei kaneimei tuang swna talou e twmei tuang record hei Synoptic Gospel, Matthew, Mark, Luke, John khou record hei kumna silou, Matthew, Mark, Luke khou kathumhmei tuang Gospel khou tei kumna hylou e. Kummei tiki kaneimei tuang sw thanmei tuang ravkai tuang event hei thu John khou thu record swlou mak khe twmei tei kum salou ni tuang e. Kumna Gospel John khou zaucpui ganv khou hei, kaanv patmei ngai Passover samei tuang lam khou ni kabam kathumh khou Gospel John rui na kumna hylou e. Reyliangmei khou thu John chapter 2 khou katuang ministry khou thaumei ganv khou Passover kaanv patmei ngai kumna hylou e. Kaneimei khou chapter 6 khou ni zaucpui ganv kumna hylou e. Kathumhmei khou chapter 11 khou zaucpui ganv kumna hylou e. Kumna Poubauhmei Jisu kamei ministry swna bammei ganv khou ravkai sw thanmei tuang kamei talou liang kaneimei samei hei, kamei rui na, mi khou bammei maansei guay khou khatni kakhou lwmloumei guay khou lesson daihmei thukmei tuang dinclou ni pi zaeng khou rui na, ravkai khou Ravguangc rui kahaw makmei tuang tana bammei tei sw thanmei tuang taanv kanei hei talou pu tuang e twmei tei kum salou ni tuang samei tuang kaba thu, Jerusalem ravkai khou Ravguangc rui kahaw makmei tuang tana bammei tei sw thanloumei na makmei, asei nang ai rui na Ravguangc khou lwmlou bammei aniu pumc hei Ravguangc tuang Bumaengh Nthanmei rui na nang khou akhou lungcloumei ravkai hei ni, aniu pumc hei kaganv kathuicna khou, thanmei tuang panty khou, kalingmei tuang panty khou aniu lungc lana ta lana, lwmloumei nunc guay rui na Sunday pumc hei aniu khou ravkai khou guang lana Ravguangc ta thuanpui lu lana Ravguangc ta swanna bammei, khatni kalumna bammei, tiipatna bammei, kumna aniu lwmloumei nunc guay rui na bu pumc, Sunday reymei pumc hei aniu tuang phuamling khou ni guangna Lord's Supper tuang taanv tana bammei, mi kaguay hei Ravguangc rui ningmei, chwnmei, kahawmei tuang khou aniu taanv mak ge tw thu, nang ai rui na asei Ravguangc ta kalumna bammei, lu swanna bammei, tiipatna bammei, mi kaguay hei Ravguangc rui na laalou ni tuangmei twmei tei tithaylou khang rui na Poubauhmei Jisu rui na Jerusalem ravkai khou phuammei tuang taanv tana bammei hei ta nuh mak ge na sw thanmei tuang taanv hei talou tuang e twmei tei kumna reymei salou ni pi tuang the. Kumna aniu mi tuang text zaucpui ganv khou Poubauhmei Jisu rui na kahu nungc Old Testament tuang Psalm number 69 verse 9 khou saloumei tuang lat bam kahak tei kamei rui quote swloumei hei, John chapter 2 tuang verse 17 khou zaucpui ganv kum hylou e, mi kiu tabui cho twmei ganv khou, Because zeal for your house has eaten me up. Samei tuang same Old Testament tuang quote swna mi khou, mi tuang text khou kumna mei salou e, mi tuang kaba ki thu ni Ruangmei la khou kum hylou e. Nang tuang ravkai khang lungsumei hei akhou mei suang kumna bammei, nang ta tizak bammei hei ata tizak bam tuang e twmei tuang latkaeng kahak hei Poubauhmei Jisu rui na mi tuang khatni kumna saloumei kumna nai twmei salou ni tuang e. Mi tuang context khou aniu zaucpui ganv khou, Poubauhmei Jisu rui na katuang ministry maansei zanc tei pum khou swna bammei ganv khou, physically suffering Ravguangc tuang taanv taanmei khou, zauczihmei rui, hamhmei thei Jewsmei guay rui kata swluai swtiat khang swmei kamei ariuna bammei, hamhmei thei kamei ruzianmei chana puna, puan patmei guay rui na sini Poubauhmei Jisu ti hei nuh makmei tuang, lwmlou makmei tuang heikumhmei sw pui ganv khou kakhou ryanramei ariumei tei nai pi zaeng khou na mi tuang lat bam hei salou tuang e twmei tei aniu John chapter 7 khou zaucpui ganv khou kumna thay e. Poubauhmei tuang kakai chana nunc guay hei, kazanc James, Joseph, Simon khatni Judah samei hei Poubauhmei Jisu tuang half brothers, katang khou Joseph khatni Mary rui puan patmei guay the. Mi niw ga padeih hei Poubauhmei Jisu rui na Capernaum, Galilee khou guangmei ganv khou, Poubauhmei Jisu ta kaniw rui samei hei, nang rui na Galilee khou ta makna Judea thangc tat lana nang ziap nunc guay khou, kadihmei guay hu khou nang tuang sign, nang tuang miracle hei tana tarou twmei kakaina nunc guay rui sini Poubauhmei Jisu ta kamei hei Ravguangc khou rui guang tuang e, Ravguangc nai twmei kamei lwm makmei nai pui ganv khou kamei khou mpeyna kalungning khou nungai makmei ta kalungning khou kabiumei tuang naimei tuang lam khou kum hylou e. Kumna kakai chana padeih khou hei, James khatni Judah samei hei, katang thangc New Testament khou mpeyna importance swmei, General Epistle, James khatni Jude book tei kachana nai rui kumna hylou e. Mi niw ga padeih hei Poubauhmei Jisu rui na ministry swna tana bammei ganv khou Poubauhmei Jisu ta kamei kaniw guay lwmlou mak ge. Kummei tiki Poubauhmei Jisu rui na theina ringcthau datmei tang khou James samei kakaina pu hei mpeyna kachap kariak khou leader swmei, Jerusalem Council khou elders rui na leaders swna bammei ti hei kamei ringcthau datmei tang khou James ta ni kamei guangna ariuloumei hei First Corinthians chapter 15 khou zaucpui ganv khou kumna ni thay e. Kummei ka kaniw rui na Poubauhmei Jisu khou lwm kummei hei thei lana ringcthau datmei tang Pentecost pi nungc, Bumaengh Nthanmei rui na lwmloumei nunc guay khou kaina lunghlaic puanc thanmei, gaanv 100 chui rui na lunghlaic puanc thanmei laa kamei nunc tei Joseph khatni Mary kanei hei ni mi khou tei kazauna ringcthau datmei tang khou kachana nunc guay hei Poubauhmei Jisu khou lwmlouna Christianmei sw kan tuang e twmei tuang lat bam tei salou ni tuang the. Poubauhmei Jisu hei kamei alauna khou rui na, tingkum 12 na khou rui na, ravkai hei Ravguangc rui lungcloumei bam, nthanmei tuang bam, Ravguangc tuang law hei kathaymei bam sw nina e twmei kalungning khou louna kamei hei the Feast of Tabernacles, changdai kai ngai guangmei tuang ganv khou Joseph khatni Mary rui na Jerusalem thang rav kalum khang guangmei ganv khou maansei gay twmei khou tei Poubauhmei Jisu maan the, thay mak khe. Kapui le kapu kakai thang kai datmei tang zaeng ni thum tang e, kana Poubauhmei Jisu thay mak khe na Jerusalem thang tana phu datmei ganv khou, ravkai tuang bam khou kachap kariak khou chamloumei nunc guay lana Poubauhmei Jisu hei dungc lana, sa lana agi bammei ta kapui kapu rui na howpui ganv khou kana ta sa kamei tei, Ana le, nang tabui swna heikumna swna bam tuang cho na thanpui ganv khou Poubauhmei Jisu rui na daw kamei tei, Apu tuang kai khou ai rui na kumna tana bammei taanv hei kumna ta ni tuang mana cho na kapui kapu ta Poubauhmei Jisu rui daw kamei tei, kamei hei alauna khou rui na Ravguangc bammei tuang bam hei ravkai khou e, mi tuang ravkai hei nthanmei khou, nchumhmei khou, Ravguangc tuang lat kathayna gaymei khou sw nina e twmei kalungning khou alauna khou rui na concern swna bammei tei aniu mi khou zaucpui ganv kumna thay e twmei tei salou ni tuang the. Kumna John chapter 2 khou Jerusalem tuang ravkai khou Passover kaanv patmei guang nimei ganv khou, ravkai thangc tana kalum khang guangmei ganv khou, ravkai, mi tuang ravkai samei hei akumhmei ravkai ta cho twmei tei ni kumna khan zauc khou, mi tuang ravkai salouna bammei tuang John chapter 2 khou hyloumei hei Second Temple, Zerubbabel Temple na samei kaneimei tuang ravkai e twmei tei salou ni tuang e. Reymei liangmei tuang Solomon tuang temple thu Israelmei nunc guay rui na Egypt khou bang swmei ningkha swna tingkum 400 rek ta chat lungc guangmei tang khou, guangc Solomon rui na Judamei guangc tingkum 400 sw guangmei kum 968 BC kummei mi tuang ravkai hei Solomon rui swlou the. Kumna mi tuang ravkai hei 964 BC khou rui na 586 BC hei tingkum 578 hei mi tuang ravkai tei nai lana Jewsmei guay rui na Ravguangc ta kalum mak kumna tingsangna sw guangmei tang khou, aniu history khou mei guayna thay samei thu Babylonmei guangc Nebuchadnezzar rui na rih kai lana mi tuang ravkai, Solomon ravkai hei sw kasina kaniw guay ta bang khang nin tana tingkum 70 hei Jewsmei guay hei ravkai makna kumna lungc guang the. Kummei tiki Ravguangc rui nuhloumei lungc khou guangc Cyrus rui na Jewsmei guay ta Jerusalem thangc ta lana kaniw tuang ravkai hei kasiam ta khang latding tiiloumei tuang thei layna Jewsmei nunc guay hei Jerusalem thangc guang dat lana mi tuang kaneimei tuang ravkai, Zerubbabel ravkai hei kasiamlou the. Kumna Jewsmei guay hei mi tuang ganv khou tei kaniw Babylon khou bang swna tingsangna guang datmei ganv kaniw hei syandui makna lungcsi lungcrap zaeng khou na ravkai hei daina kaniw kasiam ngam mana ravkai thiam mak kumna kasiamlou the. Kumna mi khou Jewsmei guay ganvsw ganvthau guay rui na Solomon tuang ravkai howloumei ganv khou daina kalun gayna Ravguangc maansei guay thayna bammei tei ataw kaneimei tuang ravkai thu mpeyna thiammei ravkai sw bi ganv khou ganvsw ganvthau hei kaniw lungning khou kabiuna miktui keyna kapna bam gay e twmei hei ni Bible scholar guay salou e. Kumna mi tuang kasiamhloumei tuang kai hei, Solomon rui kasiamhloumei tuang ravkai kumna daina how gayna sw mak twmei thu guangc Herod samei hei Judamei tuang guangc, Rommei tuang bangc khou swna bammei ganv khou, Rommei tuang, Herod guangc hei ni mpeyna kai kasiamhmei khou ramei the, city kasiamhmei khou heimei ningtingmeipu khat e twmei kumna hylou e. Kumna Jews mei nunc guay tei hei guangc Herod na kamei ta tinei laalou khang khatni kata support sw khang rui na mi tuang kaneimei tuang ravkai hei modification samei thu kalun howayna tidai pat khang tingkum 46 gunna kasiamhloumei ravkai hei tau thu, ravkai hei kasiamh luailou the, kalun ni howay the, dai ni daimei ta the. Kumna bammei tuang ravkai khou tei Poubauhmei Jisu rui na kaanv patmei ngai guangmei hu khou Jerusalem thang ravkai khou rav kalum khang guangmei ganv khou patna bammei tuang ravkai e twmei tei kum salou ni tuang the. Mi tuang ravkai khou tei, mi ganv khou tei problem kanei kathumh maansei guay rui na face swna bammei tuang ravkai the. Mi kiu thu, Jerusalem khou, gangzang khou bammei Jews mei guay rui na kaanv patmei ngai hu khou ramei the, Ravguangc ta kalum khang Jerusalem ravkai khou rav khang khang kaniw tuang khouringh khou na hei phungc lana guangmei ganv khou kaniw tuang khouringh khou na tei ravkai khou bammei amuh tuang group rui na zauc lana mi tuang khouringh hei rav khang khang nuh e, khang nuh e twmei certified swloumei tang khou khang nuh e tw thu kaniw laguangmei tuang khouringh tei swluaina khangna swmei tuang ta tang the. Kummei tiki mi khou bammei amuh group rui na laguangmei khouringh hei nuh mak ge, mi hei rav khang kanuh mak e, gaymei mei na certified swloumei thu kaniw kalum khang laguangmei khouringh hei khang nuh makna kaniw hei mi khou tei khang nuh makmei na kalungning, kaniw lungning kabiumei tuang kalam thu mi khou zuanna bammei khouringh guay tei thu kaniw liuna Ravguangc khang twmei ganv khou kaman gay timei thu hei niw kummei lungcsi lungcrina na guangmei guay thu kaniw mi tei laa khang upai makna rav kalum ni sini khang ni sini khang tow ngam makmei tuang kaniw khou problem naimei hei mi reymei tuang problem the. Kumna maansei guay na Jerusalem ravkai khou rav khang khang kalum khang guangmei tuang ganv khou kaniw rui na Ravguangc khang tithe tiimei tuang, ramei tei thanksgiving tii nimei, mi kaguay hei mi ganv khou Rommei tuang kandih tuang syan, Rommei tuang coins hei Jews mei tuang shekel khou convert swna syan money exchange sw bammei guay khou convert swmei ni kaman kau twna maansei guay hei ryanrana heikumna swmei hei kungna bammei tuang problem kanei hei ni the. Kumna Jews mei nunc guay rui na tingkum khat khou kaniw tuang ravkai khang maansei akhat rui na Ravguangc khang tii nimei tuang kaniw tuang dam hei kainganmei shekel 4, lupa 1 tuang makhai hei thu meic guayna rui na ravkai khou khang nimei tii nimei tuang kaniw tuang thau the na sa. Kumna thu Rommei tuang coin tei ni convert swpui ganv khou kaman gayna swpui ganv khou kaniw mi tuang problem tei ni face swmei mi problem khat kanei. Kathumhmei rui na tabui tuang problem face sw bo twmei ganv khou mi tuang ravkai khou tei ravkai kalang kanei kathumh patna bammei tei aniu meic guayna thei, thanmei rui thanliangmei, kumna kaneimei khou kapaeng khou thanmei tuang bam, kapang liangmei tei temple court na samei tabui swmei bam cho twpui ganv khou Gentile mei guay guang lana Jerusalem ravkai khou mi tuang bam khou tei Ravguangc ta kalummei tuang bam swna bammei bam khou tei maansei guay na kathian sw lana, laiguan laidang lana, khouringh khamna zuan lana, syan hei exchange sw lana, Gentile mei nunc guay guangna Ravguangc ta kalum nimei bam tei kaithian swna bam ngam timei thu mi khou tei Poubauhmei Jisu rui na kalum khou guangmei ganv howpui ganv kalungning khou nungai makmei tuang, mei kumna chang da bammei kalung puam lana mi khou zuanna bammei guay ta tei apu kai khou nangniw guay rui na tabui swmei tuang, laiguan laidangmei tuang kaithian bam swna bam tuang cho na zuanna bammei guay tei kamei rui na kathau ganv kamei tuang taanv taloumei tei aniu mi khou zauc pui ganv kumna thay e. Kumna swna bammei ganv khou tei Jews mei nunc guay rui na Poubauhmei Jisu khou than kamei tuang tei aniu zauc pui ganv khou verse 18 khou kumna hylou e. Samei thu Poubauhmei Jisu rui na authority pumtan naina heikumna swna bammei guay tei kathau ganv lana, swthanmei tuang taanv tana bammei ganv khou howpui ganv khou verse 18 khou saloumei hei, What sign do you show to us since you have these things? Nang rui na ravkai khou khouringh khou na ta lay ganv lana swthanmei tuang taanv, pumtan naina taanmei nang khou tabui tuang nchinloumei tuang, nang tuang tabui tuang authority hei naina swna bam tuang cho na Jews mei guay rui na Poubauhmei Jisu khou than kamei tei verse 18 khou kumna how e. Kumna Poubauhmei Jisu rui na akumhna sadaw dat kum bo twmei tei ni verse 19 khou than thiak thina hylou e. Mi khou kumna hylou e. Destroy this temple, and in 3 days I will raise it up, tha the. Mi tuang ravkai hei swmut prat rana sw si tha kai tho. Kumna ai rui na zaeng nei thumh khou Mi tuang ravkai hei kasiamh thau dat puni na kumna sa the. Mi ganv khou, mi khou bammei Ravkalum guangmei guay, Jewsmei guay, kachap kariak khou chamlou dinclouna bammei guay, kaziam nunc guay hei, Poubauhmei Jisu rui na sana bammei hei tabui sw ni twmei kaniw understand sw mak khe twmei tei kumna salou ni tuang e. Verse 20 khou, Jewsmei guay rui kum sa dat di e, It has taken 46 years to build this temple, and will you rise up in 3 days? Sana, mi tuang, kaneimei tuang ravkai hei guangc Solomon rui na kalun ti how ai khang, tidai pat khang tingkum 46 kumna swloumei nang rui akumhna zaeng ni thumhna khou mi tuang ravkai hei swthau ngam dat nina cho na, Jewsmei guay rui sana bammei aniu kumna thay e. Poubauhmei Jisu rui na sana bammei hei mi tuang ravkai tei sw kasi keyna, sw maan key lana mi tuang ravkai ling tei zaeng ni thumh khou ai kasiamh thau puni sa tuang mak ge ki. Kamei kapumc kahak hei tingkauh thu rui guangmei Ravguangc na, Ravguangc kapumc hei aniu maansei khou rui na ryanra khangna cross khou theilouna zaeng ni thumh tang ai ringcthau dat puni na samei tuang kaba hei mi khou tei, kaniw thay mak khe, figure of speech na thay gay khang sana bammei tei Jewsmei kachap kariak khou chaplouna bammei guay, kaziap nunc guay, Ravkalum khang guangna bammei maansei guay hei Poubauhmei Jisu rui na sana bammei kaniw thay mak khe twmei tei kum salou ni tuang e. Kummei tiki kabang zauc key pi ganv khou, kaziap nunc guay rui na Poubauhmei Jisu rui na zaeng ni thumh tang ringcthau datmei ganv khou, Poubauhmei Jisu rui na sana bammei tei, o, kapumc kahak ta sa bam tuang ding ke twmei tei kaniw guay thay lana Poubauhmei Jisu hei Ravguangc rui guangmei e twmei, Poubauhmei Jisu rui na talou salou bammei guay hei maansei guay rui na kakhou lwmlou the twmei tei kumna aniu zauc e, zauc pui khang thay the. Kumna kamei mi sana bammei tuang katuang lesson daihmei ki thu tabui cho twmei ganv khou, Paul rui na lwmloumei Corinthianmei guay khou, First Corinthians chapter 6, verse 18 khou rui na 20 lungc khou saloumei tuang lat bam tei aniu kana nunc swna lwmna bammei guay khou saloumei hei katuang thanmei tuang katuang ravkai tuang lam khou tei saloumei tei kumna pa palou ni e. First Corinthians chapter 6, verse 18 to 20. Flee sexual immorality. Every sin that a man does is outside the body, but he who commits sexual immorality sins against his own body. Or do you not know that your body is the temple of Holy Spirit, who is in you, whom you have from God, and you are not your own, for you were bought at a price. Therefore, glorify God in your body, in your spirit, which are God. Na salou ni Paul rui na, aniu sei lwmlouna bammei, kana nunc swna bammei, aniu pumc hei Ravguangc Bumaengh Nthanmei rui lungcloumei, Ringhpouc Ravguangc tuang ravkai swna aniu lungcna bam tuang the. Aniu hei, aniu tuang mak khe, Poubauhmei Jisu rui na theilouna kazei rui na kaliulou tangmei Ravguangc tuang pumc di the. Aniu rui na ringcna bammei tuang pumc hei, Ravguangc tuang ravkai hei, taanvmei samei kathuic hei, Ravguangc tuang pumc hymdaihmei khang nang pumc apumc hei sinswna lungc nina the twmei tuang lam khou saloumei tei mi khou, aniu thay e. Kumna Paul rui na than thiak thena sa aniu pumc hei tu gaanv tuang, lungcma lungcboumei tuang, paap khou rui na nangniw pak pana, taanv makna thanmei tuang panty khou lungcna bam o na sa e. Paap baihmei taanvmei thu aniu pumc rui na taanv mak ge tiki, tu gaanv tuang, lungcma lungcboumei paap hei thu aniu pumc khou na aniu rana paap hei taanv e he. Ravguangc rui kahaw makmei tuang, chwn makmei tuang taanv khou rui na aniu ganv patna Ravguangc tuang ningmei, Ravguangc tuang chwnmei, thanmei tuang panty khou lungc o twmei tuang lat bammei kum salou the. Na Poubauhmei Jisu rui na, Jerusalem ravkai khou phuamna tana bammei, mi tuang system tei mi ganv khou tei ni, corrupt swmei tuang, Ravguangc rui kahaw makmei tuang, scam swmei tuang, lungcsi lungcloumei guay rui na Ravguangc ta kalum khang guangmei ganv khou, kaniw khou rui na syan phang gay khang, ramei thei, khouringh khou na hei kaniw khou rui na liu khang, tana bammei tuang taanv guay hei Ravguangc rui kahaw makmei tuang, simei tuang, corrupt swmei tuang, tana bammei tei aniu kumna thay e. Kumna aniu lwmloumei nunc guay sei Ravguangc zauzian pang khou na, mi tuang kaidai khou aniu lungcna bammei guay ni, nang ai rui na taloumei bam guay khou, aniu tana bammei bam guay khou, Ravguangc na khat swmei tuang, gaymei tuang taanv panty lulung, aniu tuang kheiliak, aniu tuang latsa, aniu tuang taanv rui na Ravguangc khou lwmmei hei gay ding e twmei aniu lungcdaw lana lungmei hei Ravguangc rui kahawmei chwnmei e twmei hei kumna, salou ni pi tuang the. Kumna ai lairik bu khat zaucna bam tuang e. John Piper rui hymei Living in the Light, Money, Sex and Power. Kandih khou hei aniu lwmloumei, Khrista khou lwmloumei Khristianmei nunc guay ni, Ravguangc nac khat swmei tuang, gaymei tuang, chumhmei tuang, gaanhmei tuang panty khou lungmei hei rav the. Kandih khou hei syandui tuang khou, aniu syandui naimei hei aniu khou power naimei, gaymei, syandui phangmei tuang chang hei, chumh makmei tuang chang khou ta lana syandui hei taanv gayna taanvna bam rui na aniu khou simei khou gay makmei, zay kailoumei kandih kabam guay khou patna bam the na hyloumei tuang tei mpeyna chumhmei tuang. Aniu taanvna bammei tuang, syan taanvna bammei tuang taanv duan guay hei ni, aniu rui taanvmei hei Ravguangc rui chwnmei kahawmei ningmei khou aniu taanv khang kage nai. Syan phang gay thena chumh makmei tuang guay khou, ataw business na bammei, Rav rui kahaw makmei tuang khou zuat lana taanvna bam e tei thu, Ravguangc rui na aniu taanvna bammei khou suaihiam tiilou ni twmei, Ravguangc rui ning makmei chwnmei khou aniu taanv ta syandui hei taanv gayna, lungc gayna syan phang gayna phang bam sini mi tei lasting sw ni twmei, Ravguangc lungpuang kaipui ganv khou aniu khou ni mpeyna ryanramei, aniu panty khou ariu puni e twmei tei ni kum salou ni pi tuang the. Sex samei ni, Ravguangc rui na aniu meic guayna khang kaipat gaymei swna, tumei gaanvmei khat swna aniu lungc lana Ravguangc tuang hym, Ravguangc tuang gaymei tei lungcdaw pat khang Ravguangc rui na aniu khang tumei gaanvmei khat hei lungc lana Ravguangc tuang gaymei sex tei piu khang tiilou tuang. Kummei tiki kandih khou zauc pi ganv khou, taw hei tu gaanv hei kage mak khe, tumei rui tumei cham ta kaw lana kaikhun lungc bammei, gaanvmei cham gaanvmei. Kumlana taw hei kandih hei lou zauc pi ganv khou, nowsuan tang, mi tang sini, mi tuang pu le baihmei le na, nuna na, Ravguangc rui kahaw makmei tuang, simei tuang, gay makmei tuang, pa tuang taanv taanc bam sini, mi tei lou rui nuh mak ge twmei ni taw hei patna bammei ni kumna nai. Mi guay hei zauc pi ganv khou, kandih khou thu, Bible khou zauc pi ganv khou nuh makmei tuang, simei tuang hei kandih khou thuidawpui tuang mak khe, patna bammei guay hei aniu Ravguangc khou lwmloumei kanac nunc swmei, daic thau sang thau khou lungcna bammei guay hei aniu ni thanmei tuang, Ravguangc rui kahawmei tuang panty khou aniu lungc lana Ravguangc tuang hym tei tiidat patmei nac nunc guay sw khang, aniu lungc di khou twmei tuang lat bam hei asei hei tuina kumna sakei sakuna Ravguangc tuang thanmei rui salou pi tuang the. Kumna asei mani ta tu ni cancel sw kan the. Kumna pari hei ni kumna luai luai cha rap the. Meic guayna khou kumna sakei sakuna salou pi tuang the. Ravguangc na meic guayna khou suaihiam gayna tiiloumei sw di tho twmei tuang lat bam sana luaimei swna meic guayna khou Ravguangc suaihiam gayna tiilou sw the.